Sziasztok! Hogy érzitek magatokat itt az ipari éjszakáján? Köszönöm, nagyon jó. És jó érzés, hogy itt lenni házak között, a szalon között, ahol 4 évet alapszunk. Nagyon jó a hangulat. Noc na priemyslovke. 26. februára 2026 sme na našej škole už 6. krát zorganizovali podujatie Noc na priemyslovke. Podujatie rozvíja i kreativitu našich učiteľov, ktorí pripravujú zaujímavé aktivity návštevníkom, zároveň oživí i priestory našej školy, ktoré by už vo večerných hodinách boli takmer mŕtve. Už okolo 5:30 sa u nás schádzajú prví návštevníci, ktorí sa s nedočkavosťou hrnú do budovy. Tento rok sme privítali vyše 300 návštevníkov, ktorým sme ponúkli ukážku prác v dielňach, činnosť divadelného a mediálneho krúžku Miféle puszedikért? Mindig az. Mindig azt veszik, amikor együtt a család. Itt tartjuk a kamerában. A puszeddinek itt kéne lennie, de nincs itt. výrobky študentov na gravírovacom stroji, maďarčinu a slovenčinu v netradičnej podobe, kvízové overenie znalostí angličtiny a nemčiny, ukážku prípravy na maturitu z matematiky, Szia! Hogy érzed magad itt az ipari éjszakáján? Egyébként tök jó a hangulat, meg tök kellemes esténk volt, láttunk sokfajta embert. možnosti výuky v jednotlivých laboratóriách, Hogy érzed magad itt az ipari éjszakáján? Ja, nagyon fenomenális, nagyon sok programot bemutat ez az iskola, és jelenleg a PLC programozás részen találjuk magunkat. študenti si v telocvični zahrali volejbal s našimi učiteľmi, respektíve badminton v menšej telocvični. Jó estét, tanár úr! Hogy érzi magát itt az ipari éjszakáján? Köszönöm szépen a kérdést, nagyon jól érzem magam, komolyan. Tetszik az, hogy érkeznek ide vendégeink és érdeklődnek, és szerintem egy nagyon szuper akció. Legközelebb is itt lesz? Hát én remélem, hogy igen. Rendben, köszönjük szépen, további szép estét! Chceme vyjadriť vďaku za organizačné zastrešenie zo strany pána inžiniera Ondreja Kováča a tiež pomoc všetkých učiteľov a študentov, ktorí celý večer statočne pomáhali a trpezlivo odpovedali na všetky otázky. Dúfame, že aj v budúcnosti sa nám podarí získať priazeň návštevníkom pri ďalšom, už 7. ročníku Noci na priemyslovke.